Ahakoa koinei te rā nehu i a Tā Paora Reeves, i tae tonu atu ngā uri o te maunga tītōhea o Taranaki ki Tūrangawaewae Marae i te rā nei ki te kawe ake i ō rātou mate o te tau. Ko te ara whanaunga i tuia, ko te ara wairua i whakawhāitihia i te rā tuarua o te Koroneihana o Kīngi Tūheitia. Koha katoa ana te marae i ngā kawe mate o te motu. Ahakoa a Tā Paora Reeves o Te Atiawa ka nehua i te rā nei, ko te whakatutuki tonu i ngā kawe mate o Taranaki whānui te kaupapa matua. I roto i a mātou o Taranaki ka kī atu ko te pō te kaihari i te ao, ko te mate te kaihari i te oranga. Nō reira ka puta i te mate, ka puta ki te oranga. Ko ngā tukemata o Kahungunu i tae mai me tōna tira rahi tonu, e rua kē ngā pahi. Te kawe mai i ngā ngā mate, te, te, te mate o te tuahine Northover, koia tēta, te te kaumātua mutuna tino rongonui i roto o Ngāti Kahungunu, ā, me te pre, perehitini o te, te wahine toko te ora a Megan Joe. He waiata nā Pīmia rāua ko Ngāpō Wehi i tito mō ngā mate o te wā. Ināianei ko te kawe i te mate o Pīmia tonu tērā i kawea ki Tūrangawaewae. Ā, he wā tuatahi tēnei mō mātou. I, i te mea ka, i hinga atu a Māmā, nō reira, ka tika kia, kia mauria mai i a ia ki runga i a Tūrangawaewae. Hoi anō, ē, he wā tuatahi tēnei. Ahakoa ngā mate kua hinga atu, kua hinga mai, ko te tuitui i ngā herenga whakapapa ki a Kīngi Tūheitia te mea nui. Ehara i te mea ko te kawe mai nā mate, engari ko te whakakaha i te hononga o Te Arawa ki te Kīngitanga. I a Te Karere e pāho ake nei, kei te whakahaerehia te wānanga a Te Rūnanga ā-Iwi. Ko te kaupapa kōrero matua, ko ngā rawa a ngā iwi. Anzac Pikia, Te Karere.